doğuran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Ben Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Bilinsin ki bu topraklarda zulüm ve korku ortadan kalkmış, yerine adalet gelmiştir. Sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar hürriyet. Ben Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Tüm alem-i cihan bilsin ki rızkıma tasarruf eden köpek cezasını çeker. Aslanlarım, yiğitlerim, kardeşlerim, yüreğimizde kor gibi iman, damarlarımızda bu şerefli kan olduğu sürece, değil karşımıza taştan surlar, sıra dağlar çekseler de, yine de göğsümüzle parçalar geçeriz.